tere ! Tere tulemast ! Uus tuba ja... Just. Ja kellegile väga tuttud tuba. Tuttav tuba. Ja. Järimõtti Latval, siis tuleb ka, aga hetkel ikkagi tuntava kaotusega esimesest vaheajast. Aga koha mõttes see ei mõjuta midagi lõppu koha mõttes. Latval on jah sõldud, et olnud see nii tänane päev, kuid võib-olla tupike ise päeva lõppus ikkagi keeruline. Ja noh, oli võib-olla profetid kulatud, et sõnavõtte, mis te sinna rallitsi ütles, et tahab ikkagi nii hea sinna. Siin eelmine kord oli talvi selle selles voodis ja seal, kus Aarne oli Katrin. Ja just. Ja kell näitab meil 14.2. Ja. During my career, I was always number one of the team trying to win the championship. Now it's a bit different. Et see kord on selline asi, et me oleme sellises huvitavas toas, kus on tavaliselt tüdrukud olnud. Ja oppis teine feeling on ka.